بسم الله الرحمن الرحيم. دونك حكينا قبيل على لي كوريكسيون دو لا لاتيتود. دونك وصلنا في لافان لهاد لا فورمول. دونك لا فورمول هادي donc l'équation est linéaire donc sur une distance d'environ 1,5 km. Donc cette formule ne peut être utilisée que pour le lever limité en surface. Ça veut dire هادي utilisée pour les levées gravimétriques صغار. Ça veut dire que نعودو نحكيو على دي levées gravimétriques صغار. دونك هنا نعودو نحكيو على ce que nous appelons la microgravimétrie. دونك لا ميكروغرافيمتري هادي دونك ليشيل تاعها يكون صغير. علاه ليشيل تاعها يكون صغير وعلاه نوتيليزيوها؟ دونك نوتيليزيو لا ميكروغرافيمتري هادي بور دي فينومين لي لومبلور تاعهم تكون صغيرة. صافي لا ديمونسيون تاعهم تكون صغيرة بصح عندهم تأثير في الفالور تاع لو شون دو بوزونتور. كيما واش؟ كيما باغ اكزومبل سكو نوز ابلون لي كارست. Donc les karstes, vous allez voir avec vos collègues hydrogéologues, vous faire comprendre ce que ça veut dire un karst. Donc un karst généralement c'est un vide souterrain. Donc le vide souterrain هذا قد يكون عنده une forme géométrique، قد يكون عنده une forme géométrique quelconque، قد يكون hétérogène في la forme تاعو. Donc on utilise généralement les levées gravimétriques à la surface limitée et la microgravimétrie pour généralement localiser ce type d'événement, pour ce type de phénomène géologique. Donc pour يعني des levées gravimétriques à grande échelle, donc on utilise généralement trois formules. عندنا la formule الأولى اللي هي la formule de Cassinis, donc adoptée en 1930 sur le congrès international de géodésie. Donc là il y a la valeur تاعها وجهية. Donc L c'est la latitude, هنا L c'est la latitude. Donc là la formule utilisée. وإلا عندك la deuxième formule هي la formule de 1967. Donc là la formule تاعنا aussi. وعندنا la troisième formule هي la formule de 1980. Donc عندنا un autre type de correction اللي هو les corrections d'altitude اللي نسميها la correction de l'air libre. صح. Étant donné que les mesures d'une levée gravimétrique ne sont pas forcément au-dessus d'un terrain plat, donc il faudrait corriger la hauteur, la valeur de la pesanteur selon son altitude. Donc هنا il faut faire la correction. Donc c'est le G par rapport à la base, وهنا c'est le G par rapport le point اللي درنا فيه حنا la mesure. Cette correction correspond à l'élévation du point de mesure, l'élévation اللي هي H, au-dessus de la surface du géoïde. Donc là le géoïde, وهاي la surface, وهاي le point de mesure اللي درناه. Donc هاي l'équation fondamentale اللي نوصلولها في la fin. Donc après les simplifications تاعنا donc نطبقوا la formule هذه في le premier point donc on fait le deuxième point de mesure. Donc après les simplifications mathématiques, donc on obtient la formule. Donc la formule finale نسميها la correction de l'air libre. Donc هذه نسميها la correction de l'air libre. وإلا la correction d'altitude. Donc le gradient هنايا il varie de 0,3070 mg par mètre à l'équateur, donc à 0,3093 mg par mètre au pôle. Donc هنا كيما حكينا قبيل قلنا بلي كاينه اون ديفيرونس في الوسميوه. دونك هنا ثاني قد ما طلعنا اون فيرتيكال قد طلعنا في لو غراديون فيرتيكال تاعنا، دونك راح تكون كاينه اوسي اون فارياسيون فيرتيكال في لي فالور نتاع لو شون gravitaire. Donc هاد لا فورمول هادي نسميوها لا فورمول ولا لا كوريكسيون تاع لير ليبر. دونك نروحو دركا نحكيو على ان اوتر تيب دو كوريكسيون اللي نقدرو ناسوسيوها مع لا كوريكسيون تاع لير ليبر، نسميوها لا كوريكسيون دو بلاطو. Cette correction est également liée à l'altitude du point de mesure. Comme il existe en fait un terrain de densité D sur le point de mesure, la valeur de la pesanteur va être augmentée par l'effet de son attraction. Donc هنا إذا كان عندك une mesure راك دير فيها هنا في le point هذا، donc la tranche تاع التيران اللي راهي هنا donc عندها une certaine densité. donc هاد la densité هذه اللي راهي هنا في la tranche de terrain donc راح يكون عندها un champ gravitaire.
دونك هذه دونك il faut la soustraire. دونك هنا il faut نحيوها باش pour ne pas erroner les valeurs تاع le champ gravitaire اللي راح نكوريجيوه par la suite. La masse de cette tranche de terrain peut être approximative par une couche horizontale et homogène d'extension illimitée. Pour une pareille tranche de hauteur, son effet gravitaire peut être obtenu en utilisant le théorème de Gauss. Donc le théorème de Gauss هذه donc on va بعد نحكي عليها par la suite. donc théorème de Gauss هذه واش تقول par la suite la formule اللي راح نوصلوا لها هي delta G P c'est la composante verticale. donc واش راح تقول la composante verticale تاع le champ de pesanteur واش هي 2P G هو le facteur هذا اللي هو عندنا هنا. D c'est la densité تاع la tranche اللي حكينا عليها و H c'est la hauteur نتاعها وإلا l'épaisseur نتاعها c'est l'épaisseur نتاع la tranche اللي راهي تأثر باش تكريي ولا باش تجينيري ان شون gravitaire. دونك هذا قلنا سي لا كومبوزونت فيرتيكال تاع لو شون gravitaire اللي راح تخرجوا ولا اللي راح تمدوا هاد لا طرونش نتاع لو تيران اللي فوقها صرا ولا اللي فوقها كان لو بوين دو ميزور. دونك هنا من بعد واش نديرو دونك لا كوريكسيون دو بلاطو هذه. دونك لا فورمول فينال اللي نوصلوا لها واش هي هاد لا فورمول اللي عندنا. دونك نقدروا ناسوسيو لا كوريكسيون دو بلاطو ولا كوريكسيون دالتيتود باش نوصلوا لون كوريكسيون نسميوها لا كوريكسيون دو بوغي. دونك لا كوريكسيون دو بوغي هذه دونك هاي لا فورمول نتاعها واش هي دونك دلتا جي دو بوغي سي 0,3086 موان 0,0419 دي اللي هي لا دونسيتي اش فوا اش صح. Les corrections, ce que nous appelons les corrections de relief ou les corrections topographiques. Donc, j'ai la correction topographique. Par exemple, nous avons une mesure عندي بحدايا عندي une hauteur ou il a par exemple عندي une montagne. Par contre, عندي flotter partie عندي une partie qui manque اللي هي un creux par exemple ou il a une zone de dépression كيما نحكيو par exemple على la région تاع الغيغ عندنا حنايا في la région. دونك يجي واحد par exemple يدير une mesure gravimétrique في la région تاع مرارة par exemple. دونك راح يلقى في la partie الأخرى اللي ملهيه راح يلقى لا كوتي راح يلقى لي زوتور تاع المزاب. دونك يجي يروح لا دوزيام بارتي اللي ملهيه فير الكوتي تاع توغورتو تاع بلدة تاع مرة تاع السلوى. دونك واش راح يلقى دونك راح يلقى اوتوماتيكمون لو كرو راح يلقى اون ديبرسيون سي كلار. دونك هذا هو لو كا يعني لو بلو سامبل اللي نقدر ناخدو. واش نقولو pour la correction de Bouguer, nous avons considéré une tranche de terrain horizontale d'épaisseur égale à l'altitude du point de mesure. En réalité, la surface du sous-sol n'est pas plane. Il faudrait donc intégrer numériquement les parties qui dépassent et d'autres par les parties qui manquent à la tranche de Bouguer. Donc واش معناها هنا لازم ننتجريو لي بارتي هادو اللي راهم هنا. لا بارتي هادي اللي راهي تنقص لازم نكالكوليو لها لو شون غرافيتير اللي راهي تأثر به وهذه هنا لا بارتي اللي راهي زايدة لازم نكالكوليو لها اوسي لو شون غرافيتير اللي راهي قاعدة تأثر به. دونك هاد لا ميثود هادي ولا هاد لا كوريكسيون هادي لا كوريكسيون دو ريليف دونك بكري كانت تدار سكو نو زابلون لا ريتيكول دو هامر. كانت تدار بواحد اللقطة ولا بواحد العفسة يسميوها لا ريتيكول دو هامر. دركا ما عادتش كاينه هذه بيسك علاه بيسك لو ديفلوبمون تكنولوجيك. دركا كاين لي موديل ماتيماتيك تاع لو تيران. دونك كاين لي موديل ام ان تي هادو. دونك تروح تجيب من اليو جي اس تقدر تجيب نيمبورت كيل تيب دو موديل افيك نيمبورت كيل تيب دو بريسيزيون اللي راك قاعد تحوس عليها. دونك تقدر تنتيغري لي كوريكسيون هادو كوريكسيون توبوغرافيك ديرهم اوتوماتيكمون سور اوازيس مونتاج يعني في اللوجيسيال تاعك تجيب غير لو فيشي تاع لام ان تي تحطو. دونك تقدر تكوريجي اوتوماتيكمون لي دوني غرافيميتريك تاعك يعني بطريقة سهلة خلاص باغي كليك. دونك هادي هنايا هاو يحكي على لا ريتيكول دو هامر كيفاش تدار. En correction de relief, donc le milieu de masse volumique il tapis exerce delta rho pardon exerce une attraction au point P pendant le module de la composante verticale P. Donc on a calculé la composante verticale. Attends la distance entre les éléments. Donc on a
تزيد عندنا لو دلتا جي تي تيغال à quoi c'est le G delta rho donc Z0 V divisé par intégrale يعني par V x0 au carré, y0 au carré, puis z0 au carré, donc tout sur 3 sur 2, donc delta V. Donc pour les morceaux de trop z0 et delta P sont positifs. Donc واش هما les morceaux de trop هادو كيما لي مونطاني يعني البلايص الزايدين كيما لي مونطاني. Donc z0 et delta P sont positifs. Et pour le morceau manquant donc كيما لي كرو كيما شفنا حنايا قبل donc z0 et delta P sont négatifs. Ainsi la correction de relief est toujours positive. Donc هنايا واش نقدروا نقولوا بلي la correction de relief donc يعني à la différence تاع la correction اللي شفناها من قبل اللي هي la correction de Bouguer. Donc la correction de relief elle est toujours عندها un signe positif. دونك ها هنا قاعد يحكي على لا ريتيكول دو هامر هذه اللي قلت لكم عليها. دونك هاي لا ريتيكول دو هامر دونك راهي مقسمة سو فورم دو زوناليتي. دونك من بعد هامر هذا إلا دار دي طابلو دونك لي طابلو هذو واش انتقرا فيهم مد فيهم لا دونسيتي تاع شاك طرونش، مد فيهم لالتيتود تاع لي ستاسيون يعني مد دي فالور دالتيتود، ومد فيهم لي فالور نتاع لو شون دو بوزونتور باردون سي ليلفاسيون هنايا هاهم هذا ولا فالور لا كوريكسيون هنا سي لا كوريكسيون اللي ممكن نديروها لي ميزور تاوعنا والا لوندروا لي ستاسيون اللي نديرو فيهم لي ميزور. دونك هنا سي لو سيكتور لو رايون دونك هادو سي لي ديفيرون سيكتور دونك en fonction des altitudes. Voilà, c'est les valeurs de l'élévation. Donc là, la correction qui fait cette heure. Donc, تجيب انت لا كارت نتاعك، لا كارت جرافيمتريك تاعك تسونطريها على لا ريتيكول تاعك وتشوف à quelle zone appartient يعني à quelle zone appartient la carte ولا la station تاعك ولا راهي la station تاعك واش من cadran elle correspond donc automatiquement راح تلقى la correction تاعك اللي راك تحوس عليها نتايا. دونك هادي سي اون ancienne méthode qui a été utilisée يعني تصور نتا كون نديرو ان لوفي غرافيمتريك تاع 3000 ولا 4000 بوين دو ميزور دونك يعني باش نخدمو بلا فاصون مانيوال هادي سي فاستيديو دونك نقعدو عام كامل ومنكملوش لي كوريكسيون غرافيمتريك تاوعنا. دونك غير لا كوريكسيون توبوغرافيك برك وحدها نقعدو فيها. دونك maintenant c'est intégré donc في يسموه في لي لوجيسيال. دونك لي لوجيسيال ils font tout cela. دونك غير يجيب لو لوفي غرافيمتريك تاع لو باردون يجيب لو لوفي غرافيمتريك تاعك ويجيب لو لوفي توبوغرافيك. لو لوفي توبوغرافيك هنا كاين لي موديل اكطويل باردون دونك يجيب غير لو موديل de terrain, un mainté de terrain, donc et tout sera exécuté يعني avec une manière très facile. Donc l'anomalie de Bouguer, pour définir l'anomalie de Bouguer sera la différence entre la valeur de la pesanteur mesurée et la valeur théorique après les corrections nécessaires. Donc l'anomalie de Bouguer هي la valeur de l'anomalie la pesanteur, les valeurs de la pesanteur mesurée et les valeurs de la pesanteur théorique plus ou moins les corrections gravimétriques qu'on a effectuées إلى اللي هدرنا عليهم اللي هما 4 ولا 5 اللي هدرنا عليهم من قبل. دونك هذه le AB c'est l'anomalie de Bouguer, c'est l'anomalie mesurée. هنا moins l'anomalie théorique هذه هنا c'est l'anomalie اللي حكينا عليها قبيل l'anomalie de Bouguer. دونك هنايا هاد لا كومبوزونت هادي كل كيما راهي تعطينا سكو نو زابون l'anomalie de Bouguer simple. l'anomalie de Bouguer simple بصح كي ندخلو فيها لي كوريكسيون توبوغرافيك تعود عندنا سكو نو زابون l'anomalie de Bouguer complète. دونك l'anomalie de Bouguer complète هي هذه هي. دونك حنا هذا واش نخدمو، هذه هي الحاجة اللي نخدمو بها، نخدمو بلانومالي دو بوغي كومبليت، ما نخدموش بلانومالي دو بوغي
simple. C'est clair? Donc sur cela, donc, je pense que j'ai terminé la partie gravimétrie. Donc si vous avez des questions, donc je vous laisse mon email donc pour me contacter Inch'Allah. Donc تبقى une petite partie برك بالك دوك نزيد نديرها لكم par la suite وين راح نحكيو فيها على les exemples وإلا تاع les cartes gravimétriques. Comment interpréter les cartes gravimétriques, qu'est-ce que ça signifie une carte gravimétrique, كيفاش نقدروا نخدموا la carte gravimétrique et qu'est-ce qu'on peut extraire comme information d'une carte gravimétrique. Donc sur cela je vous remercie et merci.